ខ្ញុំណាសូមនមស្ការចក្រូដោយសេចក្តីគោរពសូមនមស្ការដឹកគុណនិងសូមនមស្ការគុណចក្រូព្រះអង្គសូមចំណានពរញោមធម្មមិត្តទាំងអស់ដោយសេចក្តីគោរពរាប់អានជាកិច្ចតខ្ញុំគណៈសូមអនុញ្ញាតដើម្បីអាននៅព្រះអភិធម្មអសង្គហនិស្សយទំព័រ257 8បច្ចយបរិច្ឆេទកាលបើដូច្នោះអញ្ញមញ្ញបច្ចយោរិអញ្ញមញ្ញបច្ច័យតិវិធោហោតិរមែងមាន3ប្រការអង្គធម៌នៃនិស្សយបច្ច័យ3ប្រការចិត្តចេតសិកាធម្មាអញ្ញមញ្ញសហចិត្តរូបានញ្ចមហាភូតាអញ្ញមញ្ញឧបាទារូបានញ្ចឆវត្ថុនិសតនំវិញ្ញាណធាតុតោនន្តិចតិវិធោហោតិនិស្សយបច្ច័យ30ធម៌ទាំងឡាយគឺចិត្តនិងចេតសិកជាបច្ច័យគឺមានឧបការៈដល់គ្នានិងគ្នាផងដល់រូបដែលកើតរួមចិត្តតច្ចរូបនិងកម្មច្ចរូបបដិសន្ធិដែលកើតរួមគ្នាដោយសហចិត្តនិស្សយបច្ច័យមួយមហាភូតរូបទាំងឡាយជាបច្ច័យគឺមានឧបការៈជាបច្ច័យដល់ឧបាទេយរូបទាំងឡាយដល់គ្នានិងគ្នាដោយសហចិត្តនិស្សយបច្ច័យមួយវត្ថុទាំង6គឺចក្ខុសោតខានៈជីវហាកាយវត្ថុដែលកើតឡើងដោយមានអតីតភវង្គកន្លងមួយគណៈហើយដែលជាមជ្ឈិមាយុគៈក្នុងបណ្ដាមន្ទាយុគៈអមន្ទាយុគៈមជ្ឈិមាយុគៈនិងហតិយវត្ថុដែលកើតឡើងដំណើរនឹងចិត្តមុន ដែលមានបដិសន្ធិជាដើមនិងហតិយវត្ថុដែលកើតឡើងមុនក្នុងពេលក្រោកពីនិរោធសមាបត្តិនិងហត្ថយវត្ថុដែលកើតឡើងដំណើរនឹងចិត្តទី17ដោយរាប់ពីចុតិចិត្តក្នុងពេលរៀបចុតិទាំង6ដួងជាបច្ច័យគឺមានឧបការៈជាបច្ច័យដល់វិញ្ញាណធាតុទាំងឡាយ7ដួងវិញ្ញាណធាតុវាអរូបិបាក4ដែលកើតក្នុងបញ្ញវការភូមិកាលបើដូច្នោះទើបនិស្សយបច្ច័យមាន3ប្រការ30ធម្មមេរិធរទាំងឡាយចិត្តចេតសិកាគឺចិត្តនិងចេតសិកបច្ច័យាស្មើឧបការកាជាបច្ច័យគឺមានឧបការៈអញ្ញមញ្ញងដល់គ្នានិងគ្នាផងសហចិត្តតរូបានាំងដល់រូបដែលកើតរួមចេតសិកចិត្តចិត្តតជារូបនិងកម្មជារូបបដិសន្ធិដែលកើតរួមគ្នានិស្សយវសេនៈដោយសហចិត្តនិស្សយបច្ច័យចៈផងមហាភូតារីមហាភូតរូបទាំងឡាយបច្ច័យាស្មើឧបការកាជាបច្ច័យគឺមានឧបការៈឧបាទិរូបានังដល់រូបដល់ឧបាទិរូបទាំងឡាយអញ្ញមញ្ញងដល់គ្នានឹងគ្នានិស្សយៈកណាគម្រិតនេះនិមន្តគ្រូអបសាធុសាធុសូមអបគុណទៀតណែសន្តិគណៈសម្មគណៈនមស្ការចាប្របអមសិទ្ធិជាខ្លាចម្រើនពរញោមគ្រប់រូបដោយសេចក្តីគោរពរាប់អានហើយនេះយើងបន្តក្នុងនៃទី6ចំណុចទី6នាមនឹងរូបជាបច្ច័យនៅនាមនឹងរូបមាន9បច្ច័យយើងចាប់អតិបតបច្ច័យចាប់សហជាតបច្ច័យអញ្ញមញ្ញបច្ច័យនិស្សយបច្ច័យនៅទី4នៅសល់5បច្ច័យទៀតសព្ទាក្រោយយ៉ាងបានចប់សព្ទាចិត្តគណៈមិនខុសគ្នាពីបច្ច័យសច្ចៈបច្ច័យអញ្ញមញ្ញបច្ច័យប្រមាណដែរទេទីទួលនិស្សយៈយោពីកើតជាមួយគ្នាជួយគ្នាទៅវិញទៅមកញាណមួយនេះទៀតអាស្រ័យគ្នារូបនិងនាមអាស្រ័យគ្នាទៅវិញទៅមកនៅក្នុងនិស្សយបច្ច័យជាទីអាស្រ័យនិស្សិតនិស្ស័យជាទីអាស្រ័យ
Còn ta mình là sai khăn tế thầm mặt ta là cái thầm mặt ta sẵn sàng đi sai tùm nhẹ tùm đồ khăn đi sai tựa tùm khăn đi tớ là đi sai sẵn sàng mình đã chuộc khăn đi mình đã score khăn đi mình đã vừa kè rùm khăn đi mình đã bình sức đây lo rùm khăn đi ấy đang ở sập rùm mình miền đi sai để cái đi sai nắng mình lo cho mình ra cái đó sai này không thì đã là đi sai bị đi sai chưa nhôm hơi nục cha hơi bị chưa nhôm thì ông thổ sẽ cho ông thổ bay nên mình ông thổ bay bậc ca nó viên mình là bay crom bay được biệt bay được hết hay nó không nói lầm ắt thì họ chặt tiệt sập chặt tiệt sập asrai khnì nằng khnì chẳng sầm đau yộc tiệt sập tăng á chẳng hà sập bị tiệt sập tiếng ác sao là chết sắp tiếng anh là sao mà là chết sắp ác sao là chết sắp sao cũng đã chết sắp nó ăn thô lắm ắt ưu sạch đà nó sắp nào đòi nông thằng ọ tiết hai nông chết thằng ọ nhá ác sao lại chết thằng chết sắp ác sao lại cái này chỉ ô bà ca đấy ạ cái này mình này ta thì ô bà ca đấy nó hay cho con con Asrai khani cục mà đai bong ôn mật chạy nè nó nghiệp ốc bà ca rẻ nó thủ quên cho mau tự vì cho mau chưa bị trái cho ốc bà ca rẻ chưa bị trái cho ốc bà ca rẻ nó chết ông chết sập chết thằng ó chết sập thằng ó ấy mình trâm ta Asrai đã khani đang niệm mà thọ đang tế rupa thọ đài rupa thọ đài ca rupa chú môi chất nó sai cái này cứ chất đặt chữ rùm và đặt sanh thị cam mà chữ rùm rồi có cam mà chữ rùm chúng nó tổng hợp chia bị trái chữ bị trái đấy đó thì tập bình tâm á thành nói rằng sẽ hạ chia ra đi sửa bị trái sai cái này cả một cái này sai cái này nó mà cột nó này ong thô tầng o nâng rập tầng o nâng xong tầm môi mà cầm nâng mà bạc cà bay bạc cà cà tầm môi anh đi về phía xa đi rập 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 đó miền này là ong thô nâng bảo mặt là thô sự vật thô thô sự chưa vừa thô nâng xong nào đó ấy kì nhớ nâng chậm đợt này tì phí con ong bạc cà tì phí này rụp rụp đó là rụp mà hạ bụt rụp đó là bà tiêu dự rụp ở sài kia tự mình tâm bộ miền mà hạ bụt rụp ở bà tiêu dự rụp và mình bật bật được bà miền mà bà tiêu dự rụp ở mà hạ bụt rụp ở sài kia tự mình tâm bộ nâng bà ca tỷ bi mà hạ bụt rụp bốn ở bà tiêu dự rụp ở phê bốn đồng ạ như đời lãi có nông cam mà phun bao nhiêu vô cả được phun cam mà phun là bao nhiêu vô cả được phun không rụp phun mình cột về rụp mình cột chỉ biết cam mà chỉ rụp ông bà chỉ chỉ rụp còn mà hai phun rụp bốn miền cột đôi khi ông bà chỉ chỉ rụp có thể cam mà chỉ rụp xây phần miền Asrai khi nhật vinh tâm mô, nisai. Đó em nói sai, nisai dọc cái chai. Bà ca bì, ông thô bà ca. Bà ca bấy vật thô rụp của môi tà đài. Vân ní rọp chara, bà đệ sàn thị ca, bà vật thị ca, chật nè rốt sà mạ, bà thị na rụp bê ấy nâng tệ tơ rụng rụp, ấy sẽ sạc rụp nâng, vật thô rụp bằng ngọt nâng. Nà sài nâng niềm, niềm mà sài nâng rụp.
ប្រការ3ហ្នឹងមកថាអង្គធប៉ុន្តែអង្គធក្នុងប្រការមួយនោះមានច្រើនទៅទៀតលម្អិតតទៅទៀតហ្នឹងហើយពាក្យអង្គធហ្នឹងគេសំដៅដល់ជាប្រការពិតបរិច្ឆេទនេះមិនមែនបរិច្ឆេទអង្គធអីទេអង្គធនោះគឺសមុជ្ជយបរិច្ឆេទបរិច្ឆេទទី7រួចអស់មកហើយយើងមិនប្របាកអីទៅរកអង្គធអីមកក្នុងបរិច្ឆេទទី8នេះទេណាប៉ុន្តែអាចចេះតែសរសេរអញ្ចឹងទៅអ្នកសរសេរដាក់ចំណងជើងថាអញ្ចឹងទៅក៏ពិតគ្មានទេអង្គធនោះសិក្សាពីបរិច្ឆេទទី7រួចរាល់អស់ទៅហើយបរមត្ថធម៌72នោះហៅថាអង្គធម៌អង្គធម៌ទាំងអស់មានតែ72នោះទេសរុបមកចិត្តនោះទៅបីរាប់ច្រើនអាណេក89 121ប៉ុន្តែរាប់យកតែមួយទេយកតែមួយនោះគឺលក្ខណៈតិចតកៈរបស់ចិត្តដឹងអារម្មណ៍បង្អោនទៅកាន់អារម្មណ៍ចិត្តអាដឹងអារម្មណ៍សន្សំនៅអារម្មណ៍នៅលក្ខណៈរបស់ចិត្តណាកើតមុនធម៌ទាំងពួងធម៌ទាំងពួងទាំងសម្បយុត្តធម៌ទាំងសហជាតិធម៌នៅក្នុងពិសេសសម្បយុត្តធម៌ណាគ្រប់ទាំងកម្មរៈសង្ឃជាកិច្ចជាតួនាទីជាការងាររបស់ចិត្តសន្ធានបច្ចុប្បដ្ឋានណាមានការកំណត់ជាប់គ្នាមិនដាច់ជាអាការៈប្រកាសមាននាមនិងរូបជាហេតុចិត្តនៅកាញ៉ាំប៉ុណ្ណឹងនៅចិត្តទាំង89ទាំង121លក្ខណៈរបស់ចិត្តមានតែមួយនឹងដូចនេះអញ្ចឹងដែលឡាយចេតសិក52មានលក្ខណៈតិចតកៈខុសខុសខុសខុសខុសខុសគ្នាកាកិច្ចខ្វាងសិនខុសខុសគ្នាទាំងអស់ហើយបានទៅទី52ចេតសិកមានទាំង52បឡាយចិត្តទាំងហៈទាំង121ឬ89នោះខ្វាងសិនដូចគ្នាអញ្ចឹងការងារដូចនេះអញ្ចឹងអញ្ចឹងបានមិនរាប់យកច្រើននេះរាប់យកតែមួយដែលឡែករូបក៏ដូចគ្នារូបនោះមានកម្មិច្ចរូបសំដៅយកបរមត្ថធម៌អង្គធម៌នោះគឺកម្មិច្ចរូបទាំង18ហ្នឹងឯងបរមត្ថធម៌ចុះឧបាទាយរូបឧបាទាយរូបមិនរាប់ទេណាសេកលិសកម្មរូបអីជាដើមនោះមានសកម្មរូបខ្លះចូលរំចុះគុណរូបខ្លះអត់ចឹងសម្ដៅយកកម្មមជ្ឈរូប18រូបកតិកម្មរូបខ្លះកសមុដ្ឋាន4ដោយមហាភូតរូប4សមុដ្ឋាន4កតិកម្មកតិរដូវកតិចិត្តកតិអាហារចឹងរាប់យកទាំងអស់ទៅរូបខ្លះកតិចិត្តផងកតិកម្មផងមនុស្សតាមគុណតើចឹងឡាក្នុងអ្វីទាំងអស់នោះយើងរៀនរួចអស់ហើយបរិច្ឆេទទី7ហៅថាអង្គធម៌ដែលឡាយការសរសេរមាតិកាស្អីដាក់ក្នុងនេះចេះសរសេរចេះតែដាក់យ៉ាងទៅណាมันមានអីទេវាឯកសារផ្សេងផ្សេងអីផ្សេងផ្សេងហ្នឹងគេមិនដាក់អង្គធម៌អង្គអីហ្នឹងទេ identify ហ្នឹង identify ហ្នឹងអង្គធម៌ហ្នឹង reality ultimate truth ultimate reality អីមើលឯកសារភាសាមើលមានដាក់ថាអង្គធម៌ទេអត់មានទេណាបរិច្ឆេទទី8ហ្នឹងគាត់តែពន្យល់បច្ច័យមួយមួយពន្យល់ពន្យល់ច្រើនទៀតនេះផងមិនពន្យល់ប៉ុណ្ណេះណាដូចយប់មិញអីតកតងរឿងកម្មបច្ច័យនិងវិបាកបច្ច័យនិងប្រើពាក្យ conditioning state conditioning state ដោយចំពោះនោះលោកចង់បញ្ជាក់អាណាមុនអាណាក្រោយអាមុនឈ្មោះ conditioning state អាក្រោយ conditioning state នាមជាបច្ច័យដល់នាមនឹងរូបនោះក្នុងចំណុចទី2យើងកំពុងរៀនស្មើនេះដល់ចំណុចទី6នាមនឹងរូបជាបច្ច័យដល់នាមនឹងរូបអញ្ចឹងនាមនឹងរូបខាងដើមឈ្មោះថា conditioning state នាមនឹងរូបខាងចុងថា conditioning state ទីហោញោមអ្នករៀនភាសានោះនៅច្រឡំគ្នារឿងអាណា conditioning អាណា conditioning ណា
môn cao cho bộ cái bàn tập cho lần trong tiệm tổ khnền chọn trước này nhớ mà nấy chẳng chẳng biết là ông thôi nữa mình yên mà sống khăn này không bỏ được chạy đi bụng bay mà rộng ông thôi nó đang kê còn nó nhẹ sẽ xế chứ xế đã thành chẳng tự đúng đôi biệt niệm chưa phải chạy đó niệm thì họ dùng phần mềm và môi phải chạy đó nó phải tham vào môi phải chạy thế à thế môi về xích về phi về quan về thì quan về thu về này thì phần thu về đó này thì và môi này dùng cái phần điện này nay về bên là khai giá tháp buồn bị chạy buồn bị chạy nó nó là nó phải chạy bị chạy not condition hay gặp bất về nó phải trời chiều mà dân thì chơi chứ không phải về trời trời chiều họ chợ lâu show bài rule được bao giá chia tập bị chạy và bật tới dân mày anh em mình tập bị chạy tới dân mày nè tập ra ca tới dân mày nó về nó lâu và bật tới dân mày chợ tới dân mày nó nè thằng này nè nè sự giáp trái và bắt đầu dòng mạch thì họ nè nó chắc cả para phía xa thà về về nó và môi bắt trái và môi bắt trái pram bắt trái nó hay nè đó chắc ở trong cả para phía xa cả ấy nó về mình chẳng ai mình chẳng rương on thô rương ấy ấy nó chỉ tụ từ nó cái para sầm rạp ta bỏ mặt thổ tế phần này dân chết thì vô mình thì dây mà tao bị chụp bột cho bỏ lại bình nhầm tao à xâm đạo đo nâng à phải nhạt à concept nâng cổ miền ong thổ ấy nà này bị tập biệt chẳng sọc rụp màu sao bất miền thế ong thổ nó xâm đạo bỏ mặt sắp hiệu vẹn nông ai sao đang xâm đạo ong thổ bản nhạc concept ấy nên mình ông không biết nè nó đi ở sẽ cái đây ở sửa à bạn đã sửa được cái đây mà về mình chơi đường ấy thế nhưng mà chơi đường gì chơi đường gì nó và phút chơi mà cha mẹ điện ở nó lâu chơi lại về phần á bạn trả đằng hay xa vẻ thăm ở đà nó chụp lại về phần á bàn rồi học trả tập văn dội bàn mà xem cả men mà ngày vì ngày mà mong vì mong mà dội bàn nên á hay men sọc sọc group mà xem cả group về rồi học nên á vì trời ca chạp ở đà trời ca riêng trời ca sẵn sàng trời ca bị chà rồi nà trời ca phải bắt bà về phần nóng bàn được group ai bật bật tới chỉ ban bị giao bật bật tới chỉ bôn có sao bật bật tới chỉ ca riêng ca sốt ca che ca đăng ca dọn ban phong anh bật bật tới ban mình mong quy cho cục này mà không nạn này hay là vơ là về đi mi cho na tuần này hay một thằng mà riêng này nè mình thế đó là mà riêng mình mà nó concentration mà nó về confidence stability of mind sự thiền vi địa giác sự tệ sự ma thị ba nhà ấy chỉ làm nó và bắt đầu không bị thay chất nó bằng chúng ta cả riêng mình mang quy cho cục chẳng sự tất tự rõ thả riêng tê à nế hệ rương về vì liên này ca vô là ca đăng ca chế nó cứ bị dạng nông và riêng rộp chẳng tới thay nhôm thay lộng mà cha nó bị bật cọt cho lục bà ơi vì bà cọt chơi về mình chơi nông hao vì mình chơi đường nghề chơi hay ná đi đường phần đăng hay ca chơi ai ai sắp group on thô còn lộc còn liệt này còn tha la nhôm sắp bay tập kru còn ở riêng đang mà lệ lệ bực năng nghề chẳng có đồng bàn ca ai thong đăng group này hay ta vì mình chơi đường nghề tê vì mình chơi đường sầm bầu tê chẳng ban là tham ai không còn ai chết tu bổ kinh tha rồi đặt ngay theo việc miên tê được ban khnhiệt được phân này nó bị ở cha mà ha lột lọt mà ha ở cha hai việc miên tự rương tiền tiền ở ban tira ở ban chấm nguồn mà ở na
cực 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 cho chất tôi làm dòng này môi dòng nốt môi kia mình quan trọng kia mình xoa cùng ấy nó cực mình ấy chậm lại thế vì rừng sau mai ca này rừng của sao ấy nó về trời ta cro về trời ta ba về trời ta tịnh chẳng hai còn lại tần là hai nó về cả về vùng quê này bên nhân ở hai thì bên từ rừng ấy chậm lại ơi ta bộ bật tàu ban ơi ta sai khi tàu ban và phân đăng tàu nè cái bộ bật tàu hai nè rương phân đăng chẳng sợ mà vĩnh viết tàu ta lụm bạ trong ai miền thì rương nghe bằng chẳng về che cột nè à anh chẳng thằng về giờ cột nè về rồi phật tục cột nè hai nè bên về đường ở nó nói về khởi thả ô lâm bạn này chẳng à bên về về đường bên đào bên về lia sinh tâm học nông vật đại được cục quan hai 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 phản tịnh tôi cục rốt tâm tra đăng tới thamay về tê và đá tâm trực mình cục mình toàn đàn mà trực pháp à, tê và đá nông tha na than và đạn nên mới trả sợ vào tay ấy tâm pi mong muốn Phật tâm bệnh nó biến pi mong muốn đoàn đó ai yêu cái nét pi quan năm đã hay bay pi quan pram rồi lại năm ấy nó cùng tâm pi mình nốt muốn nó khóc này chẳng là nè chẳng và Phật tâm tra tới tham mây ở bệ nó biến đâu mày tham mây năng dương và bệ dương bệ bồn dương cướp bồn dương ấy bệ cướp khan năng bạt ấy bệ cướp để mà cướp chết cướp cày và Phật bệ nó biến đâu bạt ấy nhé đi sai dương sự tâm mà chẳng nên sai cái phong điện đó nên sự giáp bài tự do đó chẳng rương phần năng và kết khởi bị đường đi sai chẳng cướp khan thì tôi đã nghe nhưng mà sẽ đạp tư sắc xa tư dùng kê tư đối dấu chạp chê nè lươn nè là nè vân nè xua tha khóa mà xa em kạp năng ấy rồi phật dô bán tha ạc khóa thế đấy. Chẳng bàn lục kru phía chả nhôm phía chả năng cây chẳng kết tâm xâm lăng mơ tâm ạ tập hiệp năng bếp spê chẳng nàn chân nhìn nì ít xa đấy. Cạp ạ cả xa lập bình năng tâm ạ chẳng tớ vì bố xâm lăng mơ khơi năng tâm ạ tập hiệp năng thay chỉ là chân khen trên cho khăn sai các tất cả thân xăm bằng mình không nông vạn đại máu mà chắc luôn ai nhắc mình tận đăng không vậy nhận là tây nam mà đăng ca à, viên lên để sắp phải nhốt tự nhiên viên lên để phải hạ hòn để lộ của đệ sam bị chia buồn và đệ chất tạm bị chia nhẹ nàng ấy nó lộ đăng ba thì dương đăng xây bộ phê tụm bây tập ra là hòn bộ phê sọc hạ vị bạ sạc cả nó cầm bộ bạng đăng phong phong tự nhiên tự đào bộ thuật chuẩn còn lại chọc cơ liền dàng dàng này thôi chẳng sợ rộng nó nó kết bị tam nó mềm bị thi nó về nà vì nghe vì sử dụng và thang nghe cho về nà vì riêng rộp ta mà sàn cặp mà sàn phản đầy xe hà lột mà phản đầy nếu cao nó thuần dòng lập đấy mà phật đã cặp hàn đây nên đăng ca là luận ca bài chẳng có bao nhiêu bài để bằng ngoặc ở lìa cho sạp rọ bàn tham mồi trong bàn phó nhé rương còn đang ấy chẳng nông quạt đại nó giang ná hay tục làm bại dùng sai để đi phật phật đạo cả hai sắp ngày nâng cao cha chư sắp sắp cao từ đất tinh tạo nâng về rong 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 quạt đại vị chia phải chỉ ra bờ bồng riêng nó nãy này riêng chập hai nó fundamental áp tâm mẹ nó tâm bồn áp vị chia phải chỉ ra vì mình sẽ mít sang kha à vị chia chia bị chạy đào sang kha nó sẽ quan nhà bị sang kha à quan nhà bị sang kha à này chia bị sang kha ấy nó sang kha nó bạn đào sẽ sang kha nó cứ chữ văn có sao chữ văn à có sao chữ văn tặng o lô kỳ dạ có sao đập rồng pi chúng ta sang kha đấy à có sao chữ văn đập pi chúng ta sang kha à quan nhà bị sang kha quan nhà bị sang kha maha có sao bẩm bay à rupa và chara pasal pram smotha ponya pisang kha ane che pisang kha cứ arupa và chara pasal buồn
Tôi thọc ca thọc ấy năng mà đưa lâu năng chân này mà nó em rịch nào ấy chân tôi riêng sốt thời ca ấy nó năng ấy tôi ngọp tôi cho hồn lang tôi lên như nào tôi ngọp nó ca nông tôi một lệ tập à nông bà cọt lang chỉ cam cam niệm mật tệ niệm mật tôi nông thân tôi ngày nay cho hồn lang tôi lọc mà này mà vừa chân này rồi còn lại để ạp lực cho xa xa mình miền thôi nhí ca vừa được nông vật đại được bao mình mà đẹp đẹp đang tự dạng nâng là nên dương thiên cực cụ sẽ đạt đào mau đi hết tịch hai chỉ đạt là chấm phù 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 thô phù phong ấy phù cọt phù chia sai cọt phù chia hai mau đi thay chế mau khỏi anh cho bệnh bạn lỡ à lỡ đang chỉ đạt là na lỡ ta đô rồi bọc đô nội dụ bài ấy của Phật tử sát sinh trên trên nông vây mọt tích đôi xe máy của có hòm tiết ăn là nông vây hay chua thơ quên rồi tập ngay nông tập ấy xua thả ra ngay nó bị chết lạc bên để chết lạc tế có họ và lâm tế vì mình chiên xe máy ở bột và mẹ đây đấy vậy tích tiền là nó chết ở ụt thơ lê ấy ăn tử rạc sát sinh là sẵn tử kiệp ấy nạc miên tế đầm bay chân nặng bay đầm bay này vô bay nóng thế dương khơi cả bị cao phẩm bay ấy nóng khơi sạp bay và nóng phong phật đạch phụ cho mà đó phải là phật đạch mình rùi cho màu bình là nghệ để sọng ngày nóng máu khơi nhá nhưng hôm nay đăng của vật ở xa nó là tham á đăng của vật ở xa nó sẽ bán này vậy nhưng còn lắm ấy phẩm ấy nó từ lúc cho bị cao phẩm bay nó ấy phụ tử sanh sanh nó mình từng tục phải lúc phẩm cá đặt về trời ca sẩm lê cho nào bỏ cả họ về chia cho nó hay về chia cho về nghịch là ngôn chẳng từ lúc bỏ về mấy mấy nó mình được tục sẽ thế miền này tham mấy miền sự thiệt không miền sự thiệt thế cũng khơi cột và hiền nè cái nghệ là ngạ bình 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 tê nông tha sự thiệt mọi đồ sẽ còn tha khăn ông sọc cái nào sọc của đôi cho khăn nông chẳng bàn dìa ra ngay khơi ôi dương mà thơ bà bình năng ấy bà bình năng vinh trên cho hơi bà chạy khơi nhé miền sự thiệt bà mà nè miền bà mà nè Tôi bây tới nhôm không thân nạn này cần là chụp bánh hà bật tựa ca và bánh năng ôi bạc thực chất lẹ thực chất đợt đọc sự thi ấy năng năng mình điều mà bẩm plan điều mà ấy mà riêng ca và bật tựa chỉ mê riêng chưa ca phần riêng rồi ngay bọn và bật tôi chỉ bật chạm mong mơ mình từng khơi thở ra việc hạt ra việc chấm nay như na này đó không bây giờ tham ái luôn ai và bên đang thấy mình sao ở rằm thật hạt cái mặt cái chế mai cái ấy sập cục cái sập ấy na và mặt mơ nghe nó đang cầm rất và cái bị đường hạt nó chẳng đặt sao ngọc á còn đá mình sai à ram tha bị khát mình sai à ram tha bị ăn mình sai à ram tha bị lưng ngông với lơ ấy ạ à. Rồi giang na được việc giang na ở tập bật tới tiệt đâu miền nè miền mao còn riêng miền mao ấy chẳng tới tập bật tới đúng rồi chìm riệp chẳng là đúng có thay mao tiệt đó tiệt tiệt riệp rồi sửa sạp bật ra bật to tiệt đúng mà thay buồn mao mà lâu nít bạn bày thì chết buồn à miền tây thấy tiền miền là phần năng hay mình sai thật group mình sai thật mình che hay được cái che ấy không hay là flip mà coi mình thằng riêng bằng là về riêng mình nè chết ở uất mà riêng mà riêng mà riêng riêng sẽ hạ bàn vẽ cả đá cho về phần năng học kia xa sẽ mạnh nhân vẽ cả đá
anh về cả đá cho không kịp nào mà nấu anh lẩu lấy khơi nhé là đặt phải nó là tăng phử hay nó ngay đặt hay nó có tăng thời chấm đồn phải nâng đồng đó bạn ai nhôm sọc và răng nó xong cho bạn hai tầng bay nâng tỷ tỷ nhôm sẽ đi ta đừng chờ đi xong đừng chơi cho nó nhôm sẽ chia ta nó có tơ bạc đấy nhôm đi ly nhôm tôi nước mình ai đi tới chỗ ruộng cái niềm mồi cục mà đại bọn ôn quỳ sẽ đạp chung cái niềm tới cơ thời ngày đi tới mỗi cặp niềm mà bồn chẳng thơ đập bà đa phật tài bà đa quỳ sai bà đa tơ bàn tỷ bảy mặt khăn bà đa chẳng tơ niệm pram nè ai đi môi nâng chẳng sợ rộp mà vinh đi sử dạp bà chai asrai ta thân xong rừng riêng rừng sốt rừng lọ thân xong rừng asai rừng lọ chẳng vì rùi thật tục ta asrai rừng akarọ chẳng nào nâng tơ nha à sai cái này tập bình tập mà đừng rụp đừng niệm năng đối chỉ điệp rõ mà mình khó cái này tê khó tập bịa bịa tích mà mát và hạ chia tập phải chai nhé hạ chia tạ đi sử dụng phải chai rồi tập này tập đại năng nhé chẳng bàn phải ăn lúc lùm ắt ở đó chương tới còn chế than chế cho ấy đó mà anh em phải chai đi sử dụng phải chai xã chia tập phải chai nắng phải chai buồn năng mà chị đàm nắng nhé niệm chưa phải chai đó niệm nắng niệm mà rút chưa phải chai đó niệm nắng rút nó không dùng nói nhân đại đề chẳng mê điên hay rương on thô rương lực lao nắng tích tuổi nhắn bình đẳng nhé bình đẳng mình tụ bài thì đào mau đào vi liếc rút đào áp tuần đào bê áp tuần rút của mình chè đào mau chè vì chè ai bước trong con đàn dễ dục mình ấy chỉ đam chẳng hơi an on clear năng pram hơi tất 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 hai trong đằng này nè này chắc chẳng phải là má an hai trong đằng on nó chọn gì cái đường này mình hơi say và ba về tập bị bay mặt từ đây nó còn là bị chạy chân là na bị chia condition niên từ na condition đi à về bị ba chân từ pram phía ở đây ok hạ ao mà cả super the yes and the yes ấy na nông tao dù miền đồng bì thay vị hết còn chăng tệ hết còn chăng năng tệ dương cơ sở bị ba à cơ sở bị ba nó ba dương sụp cơ để diệt sinh cơ để diệt sai tê à hết tất cả cơ sở bị ba nó khi ba cả ba chỉ giàu à thật xa cho thật xa lá lâu cơ ai tùm lần mơ dân sắp tha hai cho mơ chạy mơ chapter 5 chapter 5 phim nâng bỏ đi chạy đi bàn đà đà bởi riêng không ai ở Hà Nội bởi vì anh cái chất đọc bằng buồn không chẳng phân năng thầm ra ngoài năng phân năng tục tế bởi kênh mà đi sử dụng bởi chạy đi sử dụng bởi chạy miền đi sai bởi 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 đang xây đó miền đi sai á nhóm đây miền đi sai mới nè đi nè nó ơ nhóm đây chỉ viên đi sai phân đang đi sai đang xây thật chứ cái gì á mình đang bị nó sẽ họ đó là bên mà riêng đó đi sai sẽ nhớ ở đằng chứ pra ra ngay nó bảo đằng pra mà chứ chứ mấy cái số mắt bình sọc bình phùng bị đi sai nó chết chết à bà cách là nó vô chmua nó mà đã chơi chmua pra tiết nó bị chmua lưu bà ruo nè yêu một bà thân chứ bà nằm bên này thầm mạch nó nhưng rương bên chẳng tha tứ cái bếp cái spes cái sẽ tận nẹ prai cái sẽ tận nẹ chế mà bà mát cái ấy cái mạc điên cái nè ô chế ấy tại ai nhớ cái thằng đó lâu mới chế thằng ọc này đâu chế thầm mạch cho rùa mà chết thằng ọc nếm mà ai khiêm gần na tham ai dễ chết thằng ai à, cái na na chết à lo chết mà chết đó ni sĩ dạp bà chai năng lưu ni sai lưu tên ni dê bình phùm bình sạc ai mấy chả lâu à, dễ mà cho rùa mà có sẵn ngặt lo mấy hãy sẽ chết thằng ai
tha tới tới kê mà nó tha mà mà bởi vì chơi khăn nó chôn mà tha mà ra ai tập phật tập bị mòn mình đang tha ao bị nó bị khlâm xa tha mạch và bật tơ bị giang mạch này dây nó xanh rồi nè khi nào đầm bay ấy rương ấy dây bị môi tôm môi nó khmer vô chết tục nạm đang chuyển động khi rương ấy dây đặt đam pi đang coi chết tình dây tôm bị môi tôm môi tôm môi được tha ao bị khlâm xa giang mạch tô về dân mạch ban mà bên về dân mạch về pan ha dân mạch về sinh sam ạ và sao ạ và sao bị bạn nông về vật vật tư dân mạch chết ta tự ở chợ ruột tự bị mất ta hãy để cho si ta để cho nhẹ lang tự như gì thì ta chẳng ai này nông về mạch đáp ban ban ấy comment tự là vô phò hay chết tự ruột tự chết đăng tự khai tự nô nông mà ngay để đam cho ta bị là o cho ta đạt nâng rương mình chẳng chẳng ha làm bay ở vị chế thật ngọt nên mà mòn chỗ rồi mà ở chế thời gian nâng mới chế hả mẹ cho vinh nhiều mong cả đai có chỗ rồi mà đai mà cho mong đó thì chết thầy mà có đảm đọc một nốt thế đấy còn đây ở bộ quân thiên mòn nhìn ấy đi sai thì đường đi sai nâng mới mày cứ đi sai Vô ngập chân ra thuốc cũng chả nó có là xong nó mất cả cũng chả rồi sự đây cơ độ chỉ thoại xong mất cả cũng chả có xong rồi có vô thì nhiều tập họ đi trên sáng sáng nè sự sao và thọ mà cả này chẳng là ông nhằm ta sống nằm bộ tên đi và nó thọ mà không biết cha nên cũng chẳng có bao nhiêu niềm tự hào này cũng không sợ xa được mà cả này nó sẽ lấy trẻ thà lo cắt tao làm ba sợ xa thì chẳng hạn thay bỏ hơn vì nhiều tỏ để mà đang cũng sẵn sàng vì một sao mình các bạn sẵn sàng luôn hai vì anh em nhận phải trải để nói đấy đọc miền bảy và cả năng ngày nói nước có riêng năm pi để xài để chỉ phải trải nước bên bảy và cả để kiểm tra còn nó đôi chân đầu đoạn này nhập mình phải trái còn đâu không ở bài này mình sẽ phải trái còn đâu không ở bài này được cái gì chẳng thọ được ăn đấy rồi bị chứng yên mưa tôi bị chầm lòng cái gì chứng yên chẳng để tham đồng là cặp bệnh đây cũng cùng phải tàu trong bàn được cùng bị chả nhớ để cả thả sai tôi để sai sai tôi để sai cho tôi xem cái này sao là sao đang thở khoảng trâu mệt các sao đang thở trâu mệt bạn được thơm mình dậy mệt một lần say đi say bật con mệt thơm thế này gì tớ thật yên đi tê tớ phản dụ là thành say nè tạm là nó cả này với chị đi say tháng 7 nó cứ mà nó chất nó chết sạc cứ chịu và cá đã nói cái này là cứ cả là bài chất cả là khởi tao ở sai chưa được sạch chưa được sạch nó tao ở sai chỉ mới được chết tớ vừa vừa tao mà mình biến tì vẫn khuyên được khuyên thì mà ai vừa vừa tao bạn thì nếu chỉ đường sắp hiểu vậy thì thọ mà thiệt thì bảo mặt tao thọ đại dương mình được kết
dân sman bằng to hai cái mặt đen này kết của mặt đen sman to nên vị chia ca của tụi tôi tam đồng là Paramattha Thọ chẳng nên vì chia còn được môi nấu không chỉ vẫn được với trong thai rộng bằng tham chân chôn chẳng mình ai chỉ mang đi số bảy ca rộng nấu với trong thai nấu không nông chỉ vẫn được chết thật cố gắng cái chân này là xa gì có miếng thọ tưởng ở hiện tại rồi đó tạo ra sân thị chất mình chế tạo sẵn mình có trâu và xoay được như được như này từ chất nâng cảnh giác lộ thì bạn có thọ nào mỗi để chỉ niệm một thọ nâng có xoay cái này tự tức tôi cho cái sân thị mà và mình là xoay cái này thì mình ai vô tự hoàn thì tại á xoay mình là xoay này tôi tham là mà thọ thì mình bên dương trên này mình chỉ ở á xoay cái này được thì nó chia cái lực sống khăn bằng phật ở vị trí cái chạy xa đây mình chạy xa đây nhận dụng từng ở kia có mặt ai dụng bạn này còn thì mình sẽ tệ rồi được vị trí là nào đó không khả năng đây cũng cũng sẽ làm được tự chất nâng vị ác nâng chết thật sự tôi như lúc cũng chẳng có bụng bụi điện chẳng làm thì sẽ làm tốt vì sai đừng khi nào khi mà thôi chất cũng cũng stress nâng dụng của đồ cụm chất đồ cụm chất là gì em tí cổ sau đó thọ thứ ạ cổ sau đó thọ cả đấy nếu vì chi chết được sắc mặt vì sai khi nào khi mình chẳng ai tiếp tục bật thầu bạn bảo chi cổ sau vừa bật thầu kháng cổ sau vì chuối từ đầu thông phía kháng cổ sau là qua vừa bật thầu bạn và chất chỉ ạ cổ sau vì dù trong trong khả có chưa bị chạy là cái này được tự cả tổ bạn hết năm nào sau phía bạn vẫn cứ bị vẫn tồn chặt mình năm nào mình lại trên lại có bảo thì nó cứ chỉ sinh chặt học vẫn không có xâm la xâm phật đây thằng ấy cha là na hơi vì cha là na tiến mấy cái như vậy vì cha là na hơi vì cha là na thiệt thì ta giờ phía bạn đây vì cha là na từ tổ tháp mà giờ phía bạn thôi là đấy chỉ lại vì cha là na nâng khởi đại tu mà tu thọ của ở cha là của ở sa mạnh mà mê thật của ở sa mạnh cứ ở cha đó không chất thêm vào đó ở cha này ở cha toàn chỉ vật chơi người nấu sống ngày hai lúc bắt đầu bạn lời thọ nên chơi cho trung khi nên tuổi tôi bỏ đây nhưng mà lần hiện dùng tự gọi lần tam đồng là lần hai đôi chỉ mà hạ phụ tử buồn và chia phải chay đó của bà tỷ giới rụng một phẩy buồn lúc ta tỷ giới rụng mà hạ phụ một phẩy buồn cả muốn tao chỉ phải chạy tao đó lúc ta tỷ giới rụng một phẩy buồn để cả rồi đây nó khăn ông ông thọ đây là điện kinh nghiệm được cùng với chạp bàn về giữa thạ conditioning state nâng hạ cả cả muốn Ông bà tự hào phụ tử muốn cảm ơn hào thả conditioning state. Đấy. Ông bà tự dụ được các loại thả conditioning state. Tư về tàu ở xoay kinh nền kinh nền. Nơi vận này. Chiếc kinh bàn. Tổ thầm đó là tổ thòi chứ. Mà chẳng bên vận này. Vậy là dừng cộng đoạn cả. Đấy. Và mà hào phụ tử muốn. Đấy. Ông bà học của tụi thầm bốn nó có ba tỷ giá đụng thầm bốn bốn nó điện đường tụi nó khía các bạn trẻ các bạn trang ta đồng lại được hai trẻ rộp trẻ thạc cục cục khí hai trẻ thoa của trẻ thạc lạc điện đường của trẻ thạc lạc tụi bây trẻ phổ man trăm phần man nó tụi tam đồng lại trẻ sẽ đây vì vụ tụi tụi tam ca trẻ trăm tụi tam thoa đường hai hai hình say nhưng cái này nhận dụng cái đấy mà để dây tự tam làm là dục hiệp và thoa cứ cả chọn con kia mình tỉnh mình tôi mình nó buông còn cả con trên để sai thì mình là sai nè tôi chỉ phục mà đài mình côn
trâu à sai này kia từ bữa nọ bạn đào mình để sai yu tới việc này tổ chức của bạn để sử dụng phải chạy rồi miền cẩm lang đào lang của ở trận nâng cần để sản lang sản lang sản lang sản lang cứ à sai đi nisai nisai này ai để được cụ mới chạy nè nhiệt độ đang ở sắc sai dùng với được trong mình vốn cứ miền để sai disaster này chuyện cá mình miền để sai họ mình buồn là đó tiền tấu sản phẩm tôi miền để sai đó ở trà nào có còn mình chẳng về đâu có còn chẳng về đâu mình chẳng mình thấy cả trâu này mình cứ chỉ về về thế mình vốn cứ miền để sai tính như thế sai khoảng lại khoảng khoảng mà nó còn miền tập phần để sai chỉ cũng đang chơi dùng riêng tấu và miền cái chỗ chất làng tàu tớp sắc sai cho mình được cùng mình chạm mà cứ miền để sai trang được cùng mình chạm chỉ ở phần để sai phó miền để sai dùng mới phần và thoa để anh lại tới chỗ phần để sai vừa ở dưới mình cầm lăng khá đẹp lăng lăng miền sự thiên đi ở sự tệ mà thị bài nhà đâu không lần cứ chung rồi anh bộ phần tàu bàn tạm làm ăn cứ cứ chuyện để sai không mà hai cô so có miền này chẳng đổi này có miền này sai chuỗi chúng tôi được liên được này chẳng đổi này đó có ai có so được tầng đọc đi có đổi này có thể là sai mỗi chế có so mỗi giải có so tạm làm lần chẳng những điều ai trả ra là tới tạm làm lần thì được mà và tạm cần chạy sai nên không cần là sau mất một thân đi thấy ạ chạy nói này này của mình không Còn là những sát gì thủ mà của quân sát thủ một địa còn là mình đây là sát ta cha là còn là từ bây mình là anh sốc không có bạn tâm na chỉ gặp cha là bạn là còn là của quân ta chủ không còn là động lực khơi mà dòng biển vì nắng dòng không ai giờ dùng mở tới đôi chân lòng đôi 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 thế này dùng đi sai nó open đi sử dụng chai open đi sử dụng chai open đi sai nữa đi sai open đi sai đi sai open đi sai à không tập bị open đi sai nó open mỗi hình đi sử dụng nâng open đi sử dụng chai liên tiếp nhé vấn đề dùng mở bị này bên khó khăn ngày có khnết chỉ si à sai đầm miên cầm lang chỉ ti à sai với chỉ ti à sai đầm miên cầm lang chỉ say vì trên tới chỉ à non từ ru và nết siệp bị chai hút và nết siệp bị chai miệng bảy từ nọ vậy nhé aram và nu và nết siệp bị chai bạc và tô và nết siệp bị chai và nết à sai đầm miên cầm lang tôi nọ xây bảy ấy đâu nết sai bảy xây mà này hơi khó khăn đấy mình có ba cái này tích bọn tát bà này dễ bình sai cả bà bà tơ anand rūpa nisya pachay anand rūpa nisya pachay nơi niếm chi pachay đó niếm nâng rū sư vô tha khnông vị thay chất tăng á rūp chi pachay đó niếm sẽ chân lọ chân lọ chân lọ nâng niếm chi pachay đó niếm nế chẳng bà rūp chi pachay đó niếm sư mô anand rūp đấy ọt hè niệm chỉ bị chạy đa rút nên rõ miễn khả năng vấn đề rõ anon tự rũ ní xâm đạo dốc tình niệm đo niệm mê đo ní sử dạp bị chạy ní open ní sử dạp bị chạy niệm chỉ bị chạy đo niệm open ní sử dạp bị chạy nơi khả năng bản nhát niệm đang rút chỉ bị chạy đó niệm thay mà niệm tiền chắc bạn có tô bình sử dạp bị chạy Aramanu Upanishya Vachai nó không này tìm Param. Anandaru Upanishya Vachai nó không này tìm Mồi. Upanishya Vachai. Nishya Vachai nó không này tìm Pram Mồi. Niếm nâng rūp chứ Vachai đó niếm nâng rūp. Nâng, chóng hơi nó. Rồi này chắc khói ta bạc đó. Còn ta, đợi, đợi côn lục lực là việc rõ mình chẳng thầm có đạt mà có được bạc. Cái tầm loạt từ ở đây đã dương với mình sơ chứ ba với mình sơ đang bật thoi từ tu qua cả bật tử thang
dương vì mình đang phong đang dễ rừng ấy đang săn tình niệm đang lực yêu bị đang mang dễ tham mà dễ anh na để dương về bên ngọn ngất phê vì ai đang ở rừng bàn lạc nói chưa bị xa đội sọc thằng ai và ra bịa thật sẽ ra chẳng anh sẽ ra chẳng anh sẽ ra chẳng anh nhưng mình tê mình ra chẳng anh cả tê đô cho đây cho con riêng rồi mà mình bắt rồi mắt là thô sự thiêu vẹn thô nhôm mình tặng đăng rương với thơ ca chẳng mấy thế nhôm sạch tại nhôm chẳng mấy à vậy đây bộ prê tôi tặng áo nóng hai sao là mọt thà chỉ nhôm thà chỉ anh nô thấy nhôm mình tặng xoan anh nhưng sẽ cái phong à anh khuôn anh nhưng mình xoan ấy ô tia ho rương tặng áo nóng anh đi sử dụng bạch chai anh em anh em bạch chai sở hạ chia tập bạch chai thơ bạch tập bạch chai tặng áo không có phong là gì gì ấy nhôm sắc xa mà phần năng ưu tiên hợp và nhôm nè từ riêng từ trong rương năng nhôm từ riêng trong thơ mày tớ xong xong bây tới nhôm mình đang đăng phăng hay nhôm từ riêng thơ mày nhớ có để riêng mà nó đăng ta bị đăng tầm na bên kia chứ mình đang đăng phăng cho nhôm ta sai tại anh nhôm từ riêng rụp riêng niêm riêng chất riêng chết sắc riêng rụp và thô niêm và thô upa mà ha phút rụp upa tiêu dị rụp ở bên tầm na môi khnên chế anh ấy trông chế tớ ruột chế nhôm tớ ruột chế lâu mà chả tới rồi chứ Tiền à. Việc cô bật thoi khá thế cô bật thoi ở năng thả anh nhạc thơ anh nhạc riêng trăm năng cô bật thoi bằng khá ca bật á cứ chất năng chết từ sắc rút bật thoi nên mà thoi bật bật tơ à sài khá nên chăng chui khá nên chăng ốc bật thăm khá nên chăng ca chỉ môi khá nên chăng tầm ná thăm mà chết natural phenomena natural law thăm mà chết bên chăng cái cô bà thoi đấy chẳng nó bà bịa nó nhôm bà bà rùa nó bắt ở hai lệnh nhảy lệnh lưu sâu bà sập hiệu vẹn thô thơ ca bọn chặt chay cầm lăng ở vây xe nó cầm lăng cam bẩn miên mình dê nhắn hết công mọi anh và châu bà có lo tầm nào thơ mà chia tăng ngọt nó tới đi chữ ca rụi khó luôn hả ưu thì họ là nó có bùng riêng riêng ở chè ở chết vì rương pa nha về ở cá sự thiệp về ở cá đối với đại quân độ lực là điệp rõ mà sự tệ về ở cá thế mà ai chơi hay mày pa nha về ở cá dân từ chơi hay mấy bộ vụ vì mình mà phóng mình cài phóng cái này chẳng bà thay dân dân trời cá chứ thay thì họ thấy dân sao mà thay dân trời cá đó là bộ năng mắt bằng chế bộ năng mắt bằng dồi bộ năng mắt bằng chạm bộ năng mắt bằng lực bản vì bộ cái thời ca kháng đó thế tôi chẳng chế chẳng rồi lực chẳng chạm mà mất bởi vì thầy chất bởi tư chì mô hạ bởi tư chì lô phẹ bởi tư chì tô xạ vì tử với chân này với chân này nì vì khát đau cả hài nế cục cái chạm á út thầy chạm rơ rơ vỉ thầy nạ mất thẻ ngồi ngồi ngộ ngộ thầy bộ năng máu mà thơ ca kháng chạm bộ năng máu mà thơ ca kháng dốt bộ năng máu mà thơ ca kháng concentration no hay nhé khi à sai khi này cáp chui khi này lịch sai khi này ấy ấy nó trong là mong và thoại đại thì tới là mong và thu và thoại thì tới bảo anh tôi cho nó mến mấy câu mình thơ từ rương là o rương tâm trời tới mong và thu và thoại là tới nhiều mấy lộ mà trái mình từng squat thành tầm nào thì xong mình không có mang tô à lâu mơ ấy bất bạc cắt cục và mang nè sam sẽ phẩm bơ nè ong nè mơ ấy bất bạc cắt à lâu không khluôn nó có bông chứ xây xong có mang tô mình đang thắng mơ ấy đó là lâu nó khiêm có đa su mà ta lâu à lâu thì chặt chặt đuông nè có sao đuông nè đuông thì bảo mà anh ấy có bông lịt anh ấy chỉ conditioning anh ấy conditioning mà chứ mà à lâu thật bị phá thứ hai chứ giữa bị conditioning nó bị phá thứ hai á à conditioning nó cầm bông present đó mình bàn thật là conditioning nó cầm bông the present conditioning the phá mình là hai đó nó ấy thế mà lâu nó có say mà lâu nó có output bạc nó chết đăng ấy đấy đăng ấy đuông nè là đuông nè cùng có bật đầu nó đuông ấy đuông nè mà có sao đuông thì có mà
mạch vịnh mạch vịnh thế nhá cho bằng chân hay tôi chặt chay chẳng mấy tôi riệp chom chẳng mấy tôi crop crom chặt chẳng mấy tôi bọc chặt chẳng mấy tôi crop ấy ấy cái prà tiệt cái ta prà bị crop crom chặt đối với số năm đấy crop crom à rắm nếu tôi rút ra thầm chia tôi crop crom à rắm ấy lứa mà liên tăng mà liên nè bên bên nè à nè prà kia là bay chết bồ bị ông nó sắp tới kia nó là bay không sống công lai xô kia nè mơ nó sắp tới billion á billion yu á trillion billion á vẫn chăng phải phía xa mà thấy nhá cái khăn á đặt bên dưới chung cái trâu thôi chứ trâu thôi chứ giang đi với giang đâu cái xây cái chuột cái tả rương xây tả cái nó có ai chuột xây tả cái đó cô ai chuột năng nó vô vai nó cái chuột cái tao bị chết kinh cho cô ai chuột năng thò này thò cái tao cái tao bị bệnh sai nha mày nè anh nói chứ cà bật nó tao ruột chứ tê môi là bươn này lươn nó bị process nó bị lươn pê lươn nó bị lươn pê đã bị thơ ca chung cái này nó rụp và thôi nên mà thôi chặt đằng kia tôi sắp ấy chỉ đam nó về lươn vậy hay dân tôi chặt Anna đã Anna oi Anna thơ oi Anna mình thơ về ăn mình cho bà nhôm mong quy tôi tua ca mình đăng à mình đăng hai chỉ cả đăng nó sai ta thom mà chết sai ta thôi chặt chay điệp chấm anh ấy hai ao ca phụ của sao mà rụp thơ ca tầng ở tầng đó sau phần đại chế tự sắc sau anh nhà mình nhà chế tự sắc nắng máu chỉ môi khnết đó những rương rương phần năng chẳng là mồm từ tua xoa cả phần chẳng là thấy còn dạng dạng năng tự nhôm đụng trái à. Từ tua xoa là nó ra ngày đằng sầm đầm nang môi bà ông nó lại mà mặt từ tua xoa là nó rư còn nơi anh đang về nè say ở cha thơ nơi thơ nó rất có tự tua qua ta tham mà chia về ta cả phật tôi có không cha tôi có cả lòng này là được một ca sợ sai và thôi một được cùng cha mình sẽ lấy cha thay tao và giúp phi vợ thôi nó vì chỉ cha thay và cả tôi chỉ có sống có sống nên đồng ba cái là tam đồng ba nên tôi con có à nè hay à không có đa tú đấy con à nó mau tên nên con chạm đàm con à chạm đàm khlư chạm đàm vô đây con đo ở với nó tầng a nó chỉ tầm na thó nè và bờ tây đây cặp bông cất chăng bờ tây đây cặp bông para sẽ tới chỉ có sa này chỉ có sa bạt hai đây con nè bên chăng đó đây con bị sruồn chăng đó nè cái lái chăng đây thì con đo đo bờ tây trên đo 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 à upa tiên trên kia à với tầm na thó mà chết ha para phía xa thập bạc tầm na thó mà chết nó à nó chỉ có sa bạt hai đây con bị sruồn chăng đây con bạch thơ ấy hay tầm về ma đây con và lật bị bạ xây xây có sự có lắng sao ấy rồi giang na sạch cho biết đó để con hay chịu bị sai không bài tờ lưu là vô lấy bởi cho con ai ta có sao đi có sao bà phê na cái đó cho tới thế chào bạn thấy cái nó thuộc bắt chân lên là cục cái này là mô tình hết đấy và đôi bây giờ mình sợ cái đây có bạn khác nó bị ớt chá phê chứ cái này ớt chá tôi scroll ta ở cả bật chẳng mình hãy đăng đây chỉ con bật bật cọt toàn bật ong toàn bật tế toàn khuôn bật con sao ở rằm dòng mạch đăng á phiêl bê tăng à ca sao ở rằm rồi bật đây chỉ con nó đăng thao cả bật chế xì cái đây sắp bình chế tất cả nó đọt đầu ba tiền máu à, nó linh vì sao ta ruột khuôn mà phê nó ảnh phung cả nạ nó ruột nó khả năng có sao mà để con sao ở rằm dòng mạch cái đây sọc con kia thế trong bài tập khom xây nè và đạch cho ngọt phóng nó khi ông còn nà tôi bởi kê nó sẽ mất đại trắng đại gồm và xin chìa kích và khi ông còn nà ra ngay nó là cái bông chua bánh hà nắng nó à về cái lãnh thamay bà phân sẽ bỏ khá đa mà nếch cái bà phân mà hà sát không còn nà sao ở rộng được cái lãnh nó sửa chiêng
vì ăn cho bốc cho bà vì ăn cho nhẹ rồi nhai ăn nè mà sấy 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 nhẹ nhai kết rồi chứ không có đang khuyên sai làm thật không ai kê sấy không có lên chế độ sấy chế cho ăn thao phần này ăn lên chân tiền không có nát tu đời sinh hoạt nào Sao thôi. cách khác không có nát tu thơ sấy cho mình rất là khơi cho tiền rồi ăn tết tiền vì pro tham na tho bên chân bên say bên chân đại tu bậc kiến đại địa bàn chân bên chân tiền comment tới dương say khăng dương mà khăng hay bị comment là na hay mình chuột bờ đường anh chân chân rương thầm đã ăn cái lan chiro rương thầm tên chân chuột bằng ngoa bị chỉ vật trong tư tiết về ăn trong bên say tiết mày tẩu rương pháp năng năng hai tham na tho mà chia tham na tho có đà à vậy đây chia tầm lại à vậy chia đà bao này thì con đại con miền bắc bắc cứ ca không của bắc ta chia bị thay chất chia bon chia có sao chia bon chia ba mình nói thế có đà con sao phiền sao à rầm tập bệnh nặng lắm thì con khơi sự hiệp này pru đà bao chết khơi sự hiệp sự cái đây sốc đà bao chết giang này bà này cái đó con ta hát nơi ấy thì con ta sai như lời vì bản năng chết sruol chẳng năng ban sầm ra chẳng năng thôi mình cần tụ cái tinh thôi nhé rồi chẳng cần đây à, lo sắc xa mê điên mà ngài đang chỉ đang bạch ấy phải nhắc mình sẽ ấy bảo đi con mê đi con tự riệp thơ mà chứ đi con quỳ riệp thơ mà không có nào tha riệp một ca thế đấy con tại chỉ con tha sợ tệ bảo đi con tập bị chia sợ tệ đi con mà chứ đi con à bảo đi con san là mắt tha sợ tệ nó tha chia đi con ok đi con mình ấy thế bạn mà đi con thật sự tệ nó bảo đi con trâu bên che bậc khách bên che thơ bên che tự ruột đấy đấy con mình đang sự tệ nó một cái máy không mình tên á mới sự tệ nhôm cột này nó một máy nhôm mới xong mới sự tệ bạn sự tệ nhôm mới sự tệ à tham một kho này mới với nhôm mới mơ sẽ tệ đấy nhau và tham mình mơ tham mơ một nhóm sẽ bỏ nên mơ sẽ tệ nhóm khóc đấy đấy một khóc đấy đi sẽ tệ nhóm xa đó nó tệ tham nó còn lại chết anh nhé tao ruột nhé ba sẽ tệ ba bà chỉ con ba bà nhà ba bà chỉ con tao ruột thế vẫn tại bà son là mặt hà panya rư sate đang gặp bông của brother chỉ tham mà chết chỉ niệm mà thôi chỉ chết chỉ chết sắp nó gặp bông của brother sao nó mất hà nó chỉ bởi chỉ con chơi rồi sao nó mất hà nó chỉ nhóm chơi rồi tầm na bất bạc khác cứ tầm na tham mà chết ở bạc kế sao nó mất đó chẳng hạn ban bảo ông lục sầm đại nhân bị conventional truth ultimate truth chạm mà tệ sạch chạ bỏ mặt sạch chạ bản năng lên chẳng sợ lập tức đây mà vinh cha na tam ca cô à, nam mô tân đi nhiều bạn miền tây ta thế để cho con mà ông phật phật hai trong cả nhà có đôi chút bậc kiến trong sâu đầu bạn du thế thì tôi hôm nay về mà sắp phật đàn đang tiếp con phải cùng đi cho bạn tôi Chắc thực sự thiệt trong ông có cùng liên chắc rồi con tôi anh cùng liên lục chắc rồi cùng liên lục chắc rồi ông liệp đi ông phong tình